Oke, halo masyarakat minasan, militan, nasionalis dan santuy. Kali ini saya akan mereaksi sebuah video yang berjudul Jiran dibadati warga asing hingga bebas berniaga, netizennya sudah cemas gitu ya. Jadi di Malaysia ini netizennya mulai berkuar-kuar di media sosial ya, seperti salah satu video yang akan saya reaction ini. Jadi warganya itu membandingkan kualitas pekerja dari Indonesia dan negara non Indonesia ya. Jadi mereka berpendapat kalau mau mengambil pekerja itu lebih baik dari Indonesia saja, karena ya mungkin seperti kita tahu ya, untuk warga Bangladesh itu semakin menjajah dan invasif. Kalau orang Indonesia kan selesai kontrak pulang ya, tidak ada keinginan untuk tinggal. Ya mungkin sebagian ada, tapi sebagian besar itu kalau rakyat Indonesia merantau itu pasti pulang. Itu dikarenakan apa? Karena ya negaranya lebih karena kesana niatnya untuk cari uang aja. Kalau masalah kenyamanan, keindahan, dan untuk hidup itu pasti di negara sendiri ya, tidak seperti orang-orang Bangladesh. Nah, ini salah satu netizen Malaysia itu mengungkapkan kegelisahannya bahwa kalau mau ambil pekerja itu lebih baik dari Indonesia saja ya. Alasannya apa, kita lihat aja di reaction berikut ini. Aku rasa lah, kalau nak ambil pekerja asing pun, ni pendapat aku lah, jujur aku cakap baik ambil orang Indonesia sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kembali bersama dengan kami di channel ini. Semoga semuanya sehat walafiat dan selalu diberikan rahmat oleh Yang Maha Kuasa. Oke, ada sebuah fenomena yang saat ini terjadi di negara tetangga terkait dengan pekerja asing. Ya, jika kita mengikuti perkembangan di beberapa media sosial, negara tetangga saat ini kebanjiran dengan pekerja dari wilayah Asia Selatan, yang mana di beberapa media sosial diberitakan juga ada pekerja asing yang leluasa berniaga di Malaysia. Nah, ada juga netizen negara tetangga yang memberikan opininya atas fenomena tersebut. Assalamualaikum dan selamat sejahtera sahabat-sahabat TikTok. Sejarah kemasukan pekerja asing dekat negara kita ni ramai bermula pada tahun 1980-an. Tapi masa tu kita ambil ramai pekerja asing warga Indonesia. Masa kita ambil warga asing Indonesia, tak adalah seteruk ni kes-kes jenayah berlaku. Masa tu saya rasa hidup orang tempatan masih aman lagi. Dengan orang Indonesia, dia punya budaya sama dengan kita, bercakap pun senang. Lepas tu ada sifat orang cakap tolong menolong. Nah, dia mulai kangen ya, maksudnya mulai membandingkan, mulai sadar ya, orang Malaysia ini. Jadi ternyata kalau mengambil pekerja dari selain Indonesia itu akibatnya seperti sekarang ya, Malaysia dikuasai oleh negara asing itu ya, karena datang terus bekerja sukses nggak mau pulang. Tapi ini lagi menceritakan ya, pada zaman pekerjanya dari Indonesia itu mereka itu enak karena budayanya sama, terus orang Indonesia juga sopan-sopan, ngobrol pun enak. Ya mereka baru sadar ya, makanya dari kemarin kemana aja ya. Oke, kita lanjut. Orang Indonesia dulu pun banyak dekat coket tu. Tapi tak pernah aku cakap coket tu dia yang punya. Dia masih lagi hormat orang kita berniaga. Tak adalah halau-halau. Tapi sejak kita ambil, orang Asia Selatan ni masuk ke negara kita, macam-macam hal berlaku. Diorang nak claim Selayang, diorang punya lah. Diorang nak claim Sungai Buloh, diorang punya lah. Lepas tu, diorang tak boleh terima hakikat. Diorang langgar undang-undang. Berniaga sesuka hati. Lepas tu apa lagi? Bawa kenderaan sesuka hati. Ganggu-ganggu orang tempatan dekat Sungai Buloh dan Selayang sana. Itu yang membuatkan rakyat marah. Kalau diorang baik dan hormat macam orang Indonesia tu dengan rakyat tempatan, mungkin kita diam. Mungkin kita tak adalah marah sangat. Tapi kalau kita tengok statistik peningkatan jenayah warga asing kali ini memang tinggi berbanding tahun 1980-an dulu. So, sebagai rakyat Malaysia yang dah rasa tak aman dah sekarang ni, fikir-fikirkanlah apa yang perlu kita lakukan untuk kita sama-sama membasmi isu ni. Fikir-fikirkanlah, betul tak korang? Kita luluskan pengambilan sebahagian pekerja asing, bukan semua. Aku rasa lah, kalau nak ambil pekerja asing pun, ni pendapat aku lah, jujur aku cakap baik ambil orang Indonesia sahaja. Yang lain-lain tu, kalau boleh tak payahlah. Dalam banyak-banyak pekerja asing dekat negara kita ni, aku nampak orang Indonesia
baik daripada yang lain. Ini orang kata kajian kajian. Aku ada kawan ramai tau orang Indonesia. Aku susah, diorang pernah tolong aku. Jujur aku cakap, aku susah, diorang pernah tolong aku. Dalam VTT aku yang sebelum tu, aku marah pekerja asing yang tak ada permit, yang kosong. Bukannya yang ada permit. Maksudnya parti. Tapi ni aku cerita perkara sebenar. Sebab aku kawan banyak orang Indonesia dan aku cerita kenapa kita perlu ada permit. Aku ada satu kawan, dia tak ada permit. Dia duduk dekat prefill. Dia kerja dia berniaga ataupun cuci rumah. Satu hari, dia naik teksi. Lepas tu, nak pergi buat kerja cuci rumah lah. Lepas tu dia hilang dari radar. Telefon dia tak boleh nak kontak, apa semua tak boleh nak kontak. Lepas tu, dia punya adik-beradik dia, Nuri nama dia lah, Nuri. Cari, tak jumpa, tak boleh. Nak dapat polis pun, tak boleh. Sebab apa? Sebab kakak dia tu kosong, dia pun kosong. Jadi masalah tau. Benda ni, perkara ni berlaku dah bertahun tau. Sampai sekarang ni, tak tahu sama ada dia hidup atau tidak. Kau nampak tak tu? Ada lagi satu cerita, member aku. Dia mengandung dekat sini. Dia tak ada permit, tak ada kosong. Lepas tu, anak dia bersalin dekat sini. Memang beribu lah kena sebab dia kena pergi hospital swasta. Sampai sekarang ni, anak dia dah umur 5 tahun, tak sekolah, tak apa. Sebab apa? Sebab dia nak hantar balik pun takut sebab anak dia pun tak ada dokumen. Kau nampak tak? Masalah. Itu masalah nanti yang terjadi. Aku cerita pasal Indonesia sebab aku banyak bergaul dengan Indonesia dan diorang selalu cerita masalah kat aku. Bila diorang tak ada dokumen, macam-macam masalah timbul. Yang satu lagi tu, member aku meninggal kat sini. Mak dia meninggal kat sini. Tak ada dokumen juga. Proses nak pengumbumian tu makan masa lama. Lepas tu duit lagi. Kau fikirlah. Baik kita buat cara sah daripada kita buat benda yang tak halal. Daripada kita datang negara orang, lepas tu kita tak ada permit, jadi apa-apa dekat negara kita masalah. Insurans tak boleh claim. Apa pun tak boleh nak buat. Kan? Fikir-fikirkanlah. Okey? Macam mana pun, Malaysia dan Indonesia tetap adik-beradik. Betul tak? Ibu sanggup tengok lelaki Bangladesh rogol anak depan mata, akhirnya dihukum. Sanggup ibu ini lacurkan anak sendiri pada lelaki warga asing semata-mata kerana wang. Yang lebih kejam, mereka dirogol bergilir-gilir depan si ibu. Nampak tak korang kisah ni? Disebabkan duit, disebabkan hutang. Ibu ni tergamak menggadaikan diri anak dia sendiri. Yang lebih sedih lagi, anak tu baru berusia 10 tahun dengan 12 tahun. Korang bayangkanlah, budak sekecil itu jadi mangsa Bangladesh seramai 5 hingga 7 orang. Cuba korang bayangkan, kalaulah perkara ni terjadi dekat anak korang. Sakit tak anak tu? Menderita tak anak tu? Trauma tak anak tu? Sebab tu saya berpesan, jangan sesekali berani berhutang dengan orang yang kita tidak kenali. Lagi-lagi Pakistan, Rohingya, Bangladesh ni. Diorang tak boleh berniaga pun dekat negara kita. So, mana boleh kita beli barang dekat diorang? Mula-mula nak bagi hutang, nak beli barang, memanglah mulut diorang manis. Hello adik manis, saya ada ini karpet tau. Ini karpet sangat kualiti. Lu angkat dulu, nanti bulan cukup, saya mari, lu bayar. Tak ada mahal adik, 100 saja, tiap-tiap bulan. Bila masanya kita tak ada duit nak bayar, siap-siap lah. Tangan dia merayap sana, merayap sini, ayat manis sana, ayat manis sini. Sudahnya apa terjadi? Terjerumuslah anda, diperlukan bayar-bayar itu. Sebab itulah korang. Ini lagi menceritakan ya orang Bangladesh dan orang-orang Asia Selatan sana, kelakuannya itu seperti itu ya. Jadi warga Malaysia sendiri sudah resah sebenarnya dengan pekerja-pekerja yang datang dari Asia Selatan begitu ya. Ya, kita lanjut. Berhati-hati bila nak berhutang tu. Jangan berani-berani sangat nak berhutang. Pergi kedai runcit Bangladesh ke, nak berhutang dengan diorang. Lepas tu jumpa pula mana-mana Pakistan ke, jual barang dengan korang, nak hutang lagi. Baiklah tak payah. Kalau kita tak mampu, buatlah cara tak mampu. Jangan orang cakap, jangan kerana benda macam ni, diri kita hancur, hanyut. Yang ni anak dia jadi mangsa. Betul tak korang? Malaysia sudah maju, sudah kaya kerana siapa? Kerana warga negara asing. Assalamualaikum. Saya nak minta rakyat Malaysia buka mata hati. Sekarang ni, warga asing dah mula ramai. Dah mula nak tunjukkan kuasa ni. So sekarang kalaulah anda tak sedar lagi, kita akan usah. Kepada anggota polis, tolong tangkap segera Mamat. Tolong sangat-sangat. Satu hari nanti, anak-anak bangla akan jadi parlimen Malaysia. Ingat bro, saya bagi tahu sama lo, satu hari nanti, anak-anak orang Bangladesh akan jadi Perdana Menteri Malaysia. Ini saya cakap. Tahu? Saya geram sangat sekarang. Serius. Tolonglah tangkap dia ni, halau balik. Segera. Orang Malay sudah mulai kayak tersingkir ya. Sudah merajalela ini orang Bangladesh di Malaysia ya. Awalnya pekerja, lama-lama ada tetap di situ dan akhirnya menguasai. Kita lihat.
tolonglah. Ini dah jadi satu ancaman kepada negara. Dia nak jadikan Bangladesh sebagai Perdana Menteri Malaysia. Tolong tangkap dia. Saya takut. Please, saya geram. Please. Saya mau bagi tahu ini kita orang Bangladesh pun sudah menyumbang sama ekonomi Malaysia. Saya mau bagi tahu ini Sungai Buloh bagi sama Bangladesh. Kita orang angkat ini Sungai Buloh. Kalau itu Rohingya. Oke, terlepas dari opini netizen negara tetangga ini, setiap negara memang memiliki aturan masing-masing untuk warga negara asing yang menjadi pekerja. Namun khusus bagi pekerja asal Indonesia, kita mengharapkan untuk tetap mengikuti aturan, yang mana sering digunakan istilah, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Dan sebaiknya jika ada warga negara Indonesia yang ingin bekerja di negara manapun, ikutlah aturan secara legal, agar dalam bekerja statusnya tidak merasa terancam dan aman selama masa kontrak kerja. Oke, jadi seperti itu saja ya teman-teman reaksi hari ini. Jangan lupa like, share, dan komen. Sampai ketemu di reaction selanjutnya.